We are now here. Ya nange. Chaga munazigombi mpangisiza loje kalungu wali. Ya nasigombi mpangisiza loje kalungu wali. Obanka yine wano. Esawa edakiika nazo ziyize ku ssaawa omusanvu.
yimbe obukuzinga kuleka omwana alekera omwana yabakuka halali waki tasobola kuyimba ntumisooka yentumira mukyala wange Namutebi Fatuma asinzaawo kansanga netumirako mutabani wange Kasule Muhammad kale nawe sebaleko kiriya onyota masanku awo wenyini kyamirembe porridge akwide funa beni hello funa beni how are you I'm fine, how are you? funa beni wakolamu Ebyaddala nekomanye yakunjagaza nedda salongo Wanji Salongo abajingo nalisikumanyi mami nekutegera nenkwagala oyakudansa olaba kwe sulabeni toddamu otegeka ensoso za layisi sulabeni nanyiga ate kati ng'onyigi nayambala engatto yange nga yabeeyi agaya yeganye etaano kaddamu mutwalo kwebiri kwetaano Ntabakita Annette, mukyala Salongo, banzala Masaka, Sengesa Masaka. How are you? Mwana mama, beni. babuwe Kabali bali mutawe tatake mundakayuba. ogamba otya Ogamba otya mwana mama ekotandike kusataganya ekikafala wano. Getuli ogamba otya Uli bulungi muganda. Ndi bulungi mwana lowa. Ondakayuba wakati mu kyamani. Kati etatake nga meka. Uliya kwe dani kitayaro mchimataka wa nyini. Awe nyini mutatake. Bekumira mchikuka neza dano mukade pama mbutika. Chikumira neza dano mukade mukadawo. Mukade kwa mwana chi. Mukade mbuni kizina chi. Eskiri na chi. Tunagani na chi. Msi masabu mataira wale diendele tukana kukurau ni watu baita unakinje. Ama tunakumira kumira diendele. Omukuja baleko. Kale sema na je baleko. Atini ndio shizina ko. Ile no mani power. Otunda chiwo lokati. Tuna mlondo obute munosuna. Obadde ku mutunda tuna mlondo. Esebo. Otunda ulizaji. Mpuliriza mukade fama. Edi embu tikisi. Kasoko nyingire mbyongo. Bobo ide mwanyi ngo kasoko ngere byotunda katuli. Kasoma tude mwanyi zanjo sebo. Sobola kuyingira mukabala onemba soka makubala ko emanyi no mulondo. Omusongola no mubalo. Mukole mani power. Jaja kiriya walla halali wali alikuwa mulandi lukala bichani halali nakulu byalasa kitinaye kiriya nze bapita Moses ndi werukaya oloni tola onda bamanyi okwera mulimu kibone Kampala nze ndi businessman kyekikulu ya kati fresh kid mumanyi nnyo oyo mufo naawe mufo oyo abadde musufu ayimbemu talina mulamu akite ekiro atekera omwana osavimbe busavimbi akikuwa ekigende mu maaso kakati ntumirako abantu berukaya bonna kuloditolo moza berukaya muntegera bulungi bonna bekumire ku bukende fama mwena muwulize bukende fama ebirizi
yara yitano mukende pamare ni buliki banyo kwa aberugado unakuwa Friday ngenda kujja aberugado tukende ku makisawe omukulu wajisebo soko kakaluka sura muri kalungu alikoma kekigaga kaluka kigaga andi ni mwa muri mwa sebo lamuru baba dikiri ajo mukende pamare ni nalo bajida badia embuti kibaisho tuduke tumira ndeusi kupata nitumira andu kupata wamnejia mani wangachira kupata mbona kubira kukete pama embuti nachi nalo mpoga bachira baba yemo sima sawa kukatera wale ni mbebe ndio nyinyi kukulao ndio mkuluje mweko bale sio jamaa kama kata nalo pale bana gamba ni wote ketema tata ale sio tumesali ndio mweto kwa mjenda Bombie tenda. Ndekasa na wama ya mkapa leo na nemili wangu. Tuna bebe. Buladi. Mwana wa mama bili amili babili kwa Musa Kalulu. Hadi nitakuwa kaza wa malaya. Tukana yona nemili wano. Bakale kale. Bili amili mugumu. Wegirise. Katumeka wale wa manga. Ndumira batunda. Abadirenga. Laba ditata. Kale tukere ndo bakende kwa mali. Tuko baita wo makinde. Bandaji musaka mukakalulu mukaba. Nagala kumugala. Yo. Chairman wako cha Kibuye. Alaliyo. Bole bayo. Baitawo matiri abantu bangi nnyo mukaka luluke mbuti kisawa